Hola, ¿qué tal? Hoy vamos a explicar cómo quitar el moquillo de un pollito. Los ingredientes son limón, ajo, un escurridor de limón, un cuchillo, un poco de agua, una ollita y la estufa. Primero vamos a partir un ajo sacándole todita la corteza. Yo ya lo partí porque no quiero perder tiempo. Después vamos a vertir un poquito de agua en la olla y colocamos en la estufa. Prendemos la estufa y esperamos a que se mantenga ahí un rato. Esperamos que hierva un ratito y quede de un color gris el agüita. Entonces después vertimos el limón. Bien, cuidado para ver los pollos. Ahora vamos a colocar el limón. Yo lo puse en pausa para no hacerlo más largo. Y ahora dejamos servir un ratito y luego ya le bajamos y ahora sí podemos utilizarlo en los pollitos. Esto es preferible utilizarlo en la mañana, en la tarde y en la noche. Esto es un remedio casero utilizado por todos los ecuatorianos. Créditos hacia la señorita Estefanía González. Creador, señor José Chamba. Gracias.